Maabisa bathatu ba NPR ni batete uturo bwao nyuma ya kwithukirwa ni maitha nteere cia Kuka Mwathi, Igembe North. Maabisa baba barakuire goro nyuma ya gucindwa inya ni maitha baria baragerana risasi kurigiiria batikaiye ndithia. Akari ba nteere iu ni bamenerete minista wa gukaria Professor Kithure Kindiki ni kuremwa kuthiria thina iji kinya nyuma yawe kuriunga maita jamaingi nteere iu. Mwiri jungi juria jukwirikana ni jwa maitha nijujukitue mwitune na gukinyia miiri ina ya antu baria bakuite. Nawe mubunge wa nteere iu Julius Taitumu nameneretie karika riri na kuuga no mwanka nteere iu ithithwe musako jwa kuthiria buru maitha baria batuikite mwigua kiri akari. Nicholas Chabari nacio tariria. Joel Bario o amwe na maabitha bangi bairi ba NPR ibo batere uturo bwao utuku bwa gukira imunthi kuumania na mbithukiro ya maitha baria barari nteere cia Kuka. Nataka kutuma rambirambi, risala za rambirambi kwa wale ambao tulipoteza. Tutwendete silivers iria tuthiete miiri yetu iria iri kithakene, nyingi twi thirikari loi. Itagaria riria guta nchamba ino ithatu kuumania na ndwaa ino ya maitha nio thuritie akari ba nteere ino cia Amwathi mono, nontu bariuga ndithia ciao ciithiritwe ikijwa na Professor Kithure Kindiki gutiri wirane ojuria kinya bwa kurutha operation ira ethiritwe akiuga ikaruthika. Atu uni nkimama nanga ritho rimwe riicitie, ringi rioleretie. Tutiona o tuoleria, noga tutukwirwa pole, pole, pole. Pole ina cia twendie lui. Kwina? Ai, muntu akua noga tukurairwa mbeca, tukurairwa na tukiethia. Basi tukaya tuti antu. Eh? Although we know that the government has assisted immensely ili tupate nini? Vifaru, tupate NPR, tupate mambo hayo mengine. But why are we? Why is the government not instituting an operation? We must tame this problem from the source. Hatuwezi kuwa hii problem iko pale, mnangaua. No, it can't happen. What we need is an operation, an operation, an operation. No. Bibi thireti antu betu ni operation iria Kindiki wiyite kuno atwaindi. Otwaindi operation yete ikaura. Otwaindi operation Kindiki yete ikaura. Ibi biutuma antu babonere ko cetha ti operation uminya kubwithia. Ibi bitumaa beya utwarwa nontu ibakuminya batwarwa utibwa ukethia. Ukiakwithwa kuri operation wabwithia kwoo ira ciaturaa kubwithia ng'ombe ciacoka. Batija gwetu ringi utwarwa. Ukiakwithwa mucinga yo thirikari yuwita na batikuuria. Raia ekuo gutikuurua. Itukwenda kuuria batu twi Kenya, kai thirikari inthi ingi turi bwana Kindiki? Ieka nkwone kinya wati kuumba. Muntu ikukwenda operations now and then. Ikukwenda operations now and then. Antu bongwa batiumba, nontu bunduki cietu tuthanitie ki askari babetu ba akiba. Bunduki ikaita cionthe, no ti imwe ikatiara. Ti usaidizi twonere ki thirikari ya Kindiki. Aya, mantu yeoro, mantu yeoro ng'ombe ikwoywa Kuka, ikilirite Thanaki. Ng'ombe iu ciikwoywa ciuta uturo bwa antu bathatu. Na uturo bwa antu bathatu baa, umwe ni chairman o NPR ndene ya Meru County. Ai chairman o NPR, we narere kithakene, uwe Kindiki, uwe munene wa Interior Security. Ka gutuika uwe utiumba utethia Igembe North, Igembe North ga antu bakworwa kila siku. Ng'ombe ga igwita kila siku. Indi batu twikara ya tuti Kenya. Na sisi kama watu wa Kamwelini, tunasema kwamba hata Rais Uhuru, hata Rais William Ruto asikii maneno ya area yetu ya Kamwelini, Igembe North. Ugu indi bakigweta ugwati no akabukuthi na mbere na kwarama na kunenea bunene. Enough is enough. Watu watauliwa mpaka lini? We have low hanging fruit. Why don't we have drones? And drone costs between 800 and a million shillings. This is money that can be gotten through discretion of vote. NCI, DCI allowed to procure without following the due process. Kwa nini tusipate DCI, nini, drones in this community? Tuwe naye pale kwa GSU, kwa HASTU, akina mama akiona hao watu. Kutwika antu baraita drone ni kurugirwe konania na abetete atia? Na abari. Ikuria nate wethetie ukira we munene o security. Uti unene bwaku buri o, nontu kethia konenete ukaria na au, baatu uti tukaritie, nontu tukuthira rutere ruu tukuthira tukwanana. Mwanka thaa ii antu baria bakuite kuno gwetu ni antu zaidi ya 30. Ntikumenya ka bukwenda antu bakue namba ya ana, kenda bwije ututethia. Utibu antu bomba kworwa ntuku cionthe, ntuku cionthe, antu bakua utuku, na uti atue thirikari turona kuno, uti thirikari turona kuno, ka bukwenda nu wakua, kenda Kindiki wija kuno wona thina antu benacio. Ibo nkuuga au, na ukiotwika uti atue koywa, antu baria bonthe baerwe bunduki cia KPR ibacokie, na tureke inya kurithia, tuwe twareke kurithia Kindiki waziri wa interior. We are totally missing with everything, nontu nkwona guti na urimi, ng'ombe utiri, maisha ya antu bongwa bakuofia maisha. Kuma ntere cia kuka Igembe North, Betan Class, Chabari.